Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, selamat datang di channel YouTube Raja 91. Oke teman-teman, kesempatan kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara mengatasi atau meredahkan flu dan batuk pada anak-anak ya. Nah, teman-teman siapkan bahan-bahan di rumah ya, cukup mudah dan simpel sekali ya. Saya gunakan di sini ada 2 siung bawang merah, kemudian juga saya gunakan minyak telon ya. Nah, bawang merah ini selain digunakan untuk bumbu masakan, bisa juga digunakan untuk meredahkan penyakit flu dan batuk pada anak-anak. Ya teman-teman, untuk mengobati masalah flu dan batuk ini tentu butuh waktu dan proses ya, tidak instan. Nah, jika flu dan batuk itu membuat buah hati Anda begitu sangat tersiksa, teman-teman tak perlu khawatir. Ambil 2 siung bawang merah dan juga minyak telon ya. Nah, ini minyak telon, dan jika teman-teman tidak memiliki minyak telon, teman-teman bisa menggunakan minyak kayu putih ya. Nah, saat buah hati mengalami flu dan batuk, tidak jarang orang tua akan mudah panik. Ditambah lagi jika di rumah tidak ada orang yang bisa membantu bagaimana cara mengobati penyakit flu dan batuk pada anak-anak, atau kurangnya pemahaman tentang apa yang hendak dilakukan ketika buah hati secara tiba-tiba tertular flu ya. Nah teman-teman, ini adalah salah satu solusi yang cepat yang bisa dilakukan adalah dengan teman-teman menggunakan bahan-bahan alami. Sekarang bawangnya lagi proses pelupasan ataupun kita kupas. Kemudian setelah itu bawangnya akan kita parut ya teman-teman. Nah, ketika buah hati Anda yang masih anak-anak ataupun bayi menderita flu dan batuk, usahakan agar tetap tenang ya teman-teman. Nah teman-teman, jika sudah kita parut, sekarang kita ambilkan sedikit minyak telon secukupnya saja, kemudian kita akan aduk rata. Nah, basahi minyak telon ini dengan campuran bawang merah tadi ya. Kemudian setelah itu teman-teman aduk. Kemudian setelah teman-teman aduk sudah merata, maka teman-teman saatnya kita oleskan minyak telon dan bawang merah yang sudah dikupas tadi, yang sudah diparut tadi, diletakkan pada dada ataupun perut buah hati Anda saat tidur. Cukup simpel dan mudah sekali ya teman-teman. Bagaimana cara kita mengobatinya? Karena kenapa? Karena bawang merah ini mengandung berbagai nutrisi yang sangat baik sekali untuk kesehatan tubuh. Di antara kandungannya adalah vitamin C, vitamin B6, kemudian ada juga flavonoidnya ya, serta ada kandungan kalsiumnya. Nah, kandungan inilah yang digadang-gadangkan sangat baik untuk kesehatan serta menyembuhkan berbagai penyakit, termasuk penyakit flu dan batuk ya teman-teman. Cukup mudah dan simpel sekali kan? Jika teman-teman perawatan seperti ini menderita dan buah hati Anda tidak juga menurun flu dan batuknya, segeralah bawa ke klinik terdekat ataupun bidan terdekat ya. Oke teman-teman, terima kasih. Seperti inilah, ini saya ibaratkan perutnya karena kita menghargai bagaimana sebuah pedoman komunitas. Jadi kita nggak praktikin ke perutnya langsung, tapi kita praktikkan, kita gantikan dengan tangan ya. Oke teman-teman, terima kasih sudah mampir di channel saya. Yang jelas kami minta maaf jika terdapat kesalahan dan kurang memuaskan bagaimana cara menjelaskannya. Kami akan terus memperbaiki ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.